Dim ond un yn cystadlu a honno oedd Alwena Mair Rowen o Lan Llwni'n perfformio 4 waltz o Gymru. Wel, yn yr Unawd Telyn, dim ond un yn anffodus yn cystadlu, ond Alwena Mair Rowen Llanllwni yn llawn deilyngu'r wobr gyntaf wedi plysio angharad a carylod wrth fwrdd y beirniad. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Alwena, llongyfarchiadau mawr. Diolch. O Llanllwni, dwi'n iawn i ddeud hynny. Dwi'n tipyn o ffordd yma i fwy na ffestynio. Rwy gyrhaeddus di. Nithwr yn byti 8:45. A wedi llusgo'r delyn efo chdi'r holl ffordd? Do. Mae yna ipyn o waith helpu efo'r delyn, dwi'n siŵr. I pwy mae'r diolch am hynny? Mam. I mam. Mae yna dderyn bach yn deitha i. Mae nid cystadlu ar ganu a chwarae offer yna'n unig wyt ti? Na. Deitha ni fwy am hynna. Mae da fi 6 o ddiwydion. Ddiwydion? Neu Cymraeg? Ie. Ie. Da fi wyn bach hefyd. Iawn. A ti'n dangos reini o gwbl? Mewn sioia? Dim to, achos mae'n rhy fach. Ond ti wedi ennill rhywbeth yn do? Be ti wedi ennill efo'r defau? Ennill i ynghandler, yn Farmers llynedd. Ynghandler? Do, ges i, nath chwar fi cael y champion. Gwych. Do. Ond chdi ydy'r champion heddiw, Alwena. Ie. Llongyfarchiadau mawr i chdi. Diolch. Diolch yn fawr. Diolch.